Sonnet 38. Ours, il ne fut ni étang ni rivière, ni mer où tout cours d'eau se soit jeté, ni ombre de mur, collines ou branches, ni nuée au ciel, ni brume du monde, ni autre obstacle dont je me lamente. Rien de ce qui peut obstruer la vue, plus que du voile cachant ses beaux yeux et semblant dire « Brûle donc et pleure !» Lors des robades, dissipant ma joie, par humilité ou par simple orgueil, sera cause que je meure avant l'heure. Et je souffre encore d'une blanche main qui s'est employée à me contrarier, en formant un écran à mes regards. Sonnet 39. Je crains tant l'assaut de ces beaux yeux, où demeure l'amour et ma mort, que comme un enfant le fouet, je les fuis. Car depuis longtemps, j'ai bondi très loin d'eux. Il n'est pas de refuge à ces sauvages, où je ne cherche à me protéger d'eux, et ne plus croiser leur regard qui fait de moi une statue privée de sens. Si donc je suis lentement revenu vous voir, pour ne pas risquer ma défaite, j'ai quelques raisons d'être pardonné. Si je suis revenu vers ceux qu'on fuit, et qui rompt le cœur de tant d'épouvante, c'est, de ma foi, un gage non sans prix. Sonnet 41. Quand de sa terre est déraciné l'arbre qu'autrefois Phébus sous sa forme humaine aima, Vulcain souffla et sut à sa tâche pour forger les flèches de Jupiter. Il tonne et fait choir la neige ou la pluie, sans plus honorer César que Janus. La terre pleure et le soleil s'éloigne, que sa si tendre amie retrouve ailleurs. Saturne et Mars reprennent leur courage, astres cruels et Orion déchaîné brise mâts et voiles aux marins tristes. Éole fait sentir dans son tourment à Neptune, à Junon, à nous, comment s'en va la beauté des anges aimés. Sonnet 42. Après que le sourire, doux et humble, a cessé de cacher son charme pur, en vain le vieux forgeron sicilien agite les bras au fond de sa forge. Jupiter n'a plus ses armes en main, qu'à Montgibaud on apprête avec soin. Et sa sœur retrouve tout son éclat dans les yeux que pose Apollon sur elle. De la rive occidentale, un vent souffle, qui permet au bateau de voguer sûr, et qui caresse les fleurs dans les prés. Les astres cruels s'enfuient loin de nous, dispersés par le beau visage aimé, qui, autrefois, nous fit verser des larmes. Sonnet 43. Déjà par 9 fois, le soleil avait paru à l'horizon. Balcon royal, voulant voir celle qu'il a aimée si vainement, qui n'en émeut d'un autre. En la cherchant sans la trouver, très las de ne savoir où fouiller, çà et là, il nous sembla être un homme enragé de douleur à qui son trésor fut pris. Affligé, échappant à tout regard, il ne voyait plus celle qui sera louée, moi vivant, en 1001 vers. La tristesse ombrait le regard de celle qui déjà avec des accès de larmes, mais le ciel était resté inchangé. Sonnet 44. Celui qui fit rougir la Thessalie, du sang des guerres civiles, César, pleura la mort de Pompée, dont la tête lui fut envoyée par ses assassins. Et le berger qui assomma Goliath pleura Absalom et les siens, rebelle, lui que la mort de Saül affligea, tout comme sa montagne si farouche. Or, vous que la pitié n'affecte pas, et qui brandissez toujours des écrans contre l'arc d'amour tirant dans le vide, vous me voyez passer par 1000 morts, sans qu'aucune larme ne roule encore de vos yeux courroucés et méprisants. Sonnet 45. Mon ennemi, dans lequel vous mirez vos yeux, qu'amour et que le ciel honore vous éprend de ses beautés empruntées,
plus qu'il ne ferait un tendre mortel. Suivant ses conseils, vous m'avez, madame, chassé hors de mon tendre et doux refuge. Misérable exil, se peut-il que je ne sois pas digne de votre ermitage? Si j'étais fixé à vous par des clous, le miroir ne devait pas, pour mon mal, en vous ravissant, vous rendre cruel. S'il vous souvient bien du sort de Narcisse, le sien et le vôtre ont le même cours, mais il n'est de sol digne à vos fleurs. Sonnet 46. L'or, les perles, les fleurs rouges et blanches que l'hiver va sécher, rendre mourantes, sont pour moi sarments amers, vénéneux, qui me pénètrent le cœur et les flancs. Mes jours seront donc brefs et larmoyants, car les grands mots ne font pas de vieux os. Je n'en rends les miroirs que plus coupables. Là de l'amour à vous-même donné, ils ont fait taire mon maître, l'amour, qui vous sollicitait en ma faveur, mais en vain. Vous ne désirez que vous. Ils furent faits dans les eaux de l'abîme, immergés dans un éternel oubli, qui sera donc la source de ma mort. Sonnet 47. Je sentais mes esprits qui dans mon cœur tiennent de vous leur vie se dérober. Tout animal s'arme face à la mort par loi naturelle. Alors je lâchai la bride de mon désir réfréné et le laissai sur sa voie oubliée, la voie vers laquelle il veut m'entraîner, mais malgré lui, je l'en veux détourner. Il me conduisit, honteux et tardant à revoir les yeux gracieux, dont de crainte de les importuner, je me dévie. Je vivrai donc encore, car vos yeux ont le pouvoir de me maintenir en vie, et je mourrai si je n'y cède pas. Sonnet 48. Si jamais feu sous feu ne s'éteignit, ni fleuve sous pluie ne put s'assécher, mais que le même du même s'augmente, et que souvent du contraire il s'enflamme. Amour qui guide nos réflexions, toi, sur qui prend appui une âme en deux corps, pourquoi rends-tu par des détours en elle, encore qu'elle veuille, les désirs moindres? Le Nil, tombant de ses hautes cascades, assourdit l'entourage avec fracas. Le soleil éblouit ceux qui le fixent. Ainsi le désir, en se dissociant, dans sa source effrénée, se va perdant, et le forcer serait le ralentir. Sonnet 49. Quoique je t'ai écarté du mensonge, autant que possible étant honoré, langue ingrate, tu m'as fait honneur, au contraire, fait honte et courroucé. Car quand j'ai le plus besoin que tu m'aides, à demander pitié, tu restes froide, de plus en plus. Et si jamais tu parles, tu es confuse, comme dans un rêve. Larme triste, qui toujours, chaque nuit, m'accompagnait quand je veux être seule, vous prenez la fuite, à peine la paix pourrait-elle se faire en moi. Et vous, soupir, si prompte au tourment, vous soufflez, poussif, mon aspect seul et bavard sur mon cœur.